Казанский татарский государственный театр юного зрителя имени Габдулы Кариева. Спектакль «Путешествие для всей семьи. Мой счастливый день». Возрастное ограничение 0+. Режиссер Екатерина Гороховская. Кояш ничек уян дисә, Җил шул вакыт җилебер-җилебер итеп исә. Исә, исә бөтен дөнья буе китә. Торыгыз дип уянырга вакыт җитә. Хәерле иртә, балалар. Хәерле иртә, әни. Аллы-гөлле төстә һава, ялан тәпи эзләп ала. Уфимский татарский государственный театр «Нур». Романтическая драма на татарском языке «Страна Айгюль». Возрастное ограничение 16+. Режиссер Зинур Сулейманов. Әнә, ишетәсезме? Кыз бала үз-үзен эзли. Ул юкка гына болай өзгәләнми. Аның сабыйлыктан чыгып барган йөрәге юлга җыена.